الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में ये जिक्र हो रहा था कि अमली इस्लाह के लिए जो रोकें राह में हायल हैं Geçen hutbede ben şundan zikretmiştim. हमें बार बार Ameli ıslah için bazı engeller vardır. उनको दूर करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है Bazı o engeller bizi sık sık geri çekerler. अगर इंसान में Onları uzaklaştırmak için neler gereklidir? Ve bu konuda beyan edilmişti ki insanda अमल पैदा हो जाए kuvveti iradi, फिर अमली इस्लाह tam bilgi sahibi olmak ve amel kuvveti eğer yaratılırsa, olursa, insanda होती ही उस वक्त bulunursa o zaman ameli islahın kötülüklerine karşı konabilir. Çünkü amellerin zaafı ancak अच्छे अमाल kuvvet-i iradinin olmayışı zamanında olur. Yahut bilgisizlik zamanında olur. हासिल İnsan bilmezse iyi ameller nedir ve kötü ameller nedir onları bilmezse işte o zaman olur ve iyi amelleri nasıl elde edebiliriz? दूर करने की किस तरह कोशिश Nasıl onları yapabiliriz? फिर कुव्वत अमल है Ve kötü amellerden कमजोर nasıl uzaklaşabiliriz? कि बुराई का मुकाबला Sonra amel kuvveti vardır. बस कुव्वत इरादी को मजबूत करना O kadar zayıf olursa ki kötülüğe karşı koyamazsa और onun için अमली irade ताकत पैदा kuvvetini kuvvetlendirmek करना, ये बड़ा जरूरी है ve bilgisel zaafı gidermek अमली ताकत ve ameli kuvveti yaratmak पैदा होती है pek önemlidir. और अगर बहुत ही कमजोर हो इंसान Ameli kuvvet तो फिर kendi çabayla da olur. बैरूनी मदद Ve eğer insan çok fazla zayıf olursa o zaman बहरहाल इन dış बातों का गुज़श्ता खुतबे में जिक्र हो चुका yardım dahi gerekli है। olur. इस बारे में बाज Kısacası तफसील इसकी geçen बयान करूंगा। hutbede ben bunlardan bahsetmiştim. Bu konuda जैसा कि मैंने गुज़श्ता खुतबे में कहा था कि इस बारे में biraz daha detaylarını beyan edeceğim ben daha sonra. इसकी जरूरत है Geçen hutbede söylediğim gibi bu konuda कि अमली इस्लाह के लिए biraz daha detaylar gereklidir. उनमें सबसे पहली कुव्वत इरादी Ameli ıslah için üç şeyin olduğunu biz gördük. Onlardan bir tanesi irade kuvvetidir. कि कुव्वत इरादी के Bu बारे में irade kuvveti nedir? कि ये क्या चीज़ है Bazı kimselere göre अक्सर ये कहेंगे çok tuhaf olacak. कि कुव्वत इरादी Ki के irade kuvveti konusunda deniliyor ki bu nedir? से ही जाहिर है İnsanların çoğu diyecekler ki irade kuvveti कि मजबूत इरादे kelimelerinden de anlaşıldığı gibi bir işi yapmak için, bir iş yapmak için kuvvetli niyette bulunmak क्या जरूरत है
ve onu sona erdirme kuvvetine irade kuvveti denilir. O zaman bu soru sormanın anlamı nedir ki irade kuvveti nedir? उसको बयान फरमाया है Bu konuda herkesin bilmesi lazım. Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh çok güzel bir şekilde bundan हर bahsetmiştir. जगह बदल जाता है İrade kuvveti बस ये बुनियादी dinin बात anlamı हमें याद रखनी चाहिए amel bakımından her yerde değişir. अपने सामने रखेंगे Bu temel इस नहज पर सोच सकते gerçeği hiç unutmamamız lazım. हैं कि दीन के मामले में Ve bu कुव्वत इरादे gerçeği gözlerimizin önünde bulundurursak बस वादे o zaman bu yol üzerinde दीन के düşünebiliriz. मामले में Ki din konusunda irade kuvveti nedir? ईमान का नाम है दीन के Onun मामले में için कुव्वत इरादे herkese açık olsun ki din konusunda irade kuvveti imanın başka bir पता ismidir. चलता है Din konusunda irade kuvveti imanın adıdır. बढ़ती है Ve bu açıdan baktığımız zaman हो görüyoruz ki और अल्लाह ameli kuvvet imanın çoğalmasıyla çoğalır. के काम खुद होते चले Eğer iman kuvvetli olursa हर मुश्किल ve Allah-u Teala ile alaka olursa साइज o zaman insan आसान होती her hayırlı işi yapmaya devam edecek. Her zorluk Allah-u Teala'nın ईमान की yardımıyla kolaylaşmaya devam eder. इंसान काबू पा लेता है Ameli zorluklar और ये सिर्फ हवाई बातें bu नहीं iman bakımından बल्कि yok olurlar अमलन ve insan onlara üstün çıkabilir. जब हम Kolay bir şekilde ve bunlar temelsiz sözler değildir. Aksine डालते हैं fiilen onun örneklerini de görüyoruz. Biz अमली Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ईमान के बाद zamanına bir göz attığımız zaman imandan önceki durum, ameli durum ve imandan sonraki ameli durum हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर arasında o kadar hayret verici örnekleri görüyoruz ki insan hayret içinde kalır. उनकी अमली हालत क्या थी Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e तारीख में इस बात के Araplar बारे में क्या iman बताती ettiler. Aynı insanlar है? idiler. ईमान लाने वालों में Onların ameli durumu nasıldı? उनमें डाकू भी थे Tarihler onu bize neyi anlatıyor? उनमें İman ऐसे भी थे, edenler arasında hırsızlar dahi vardı. निकाह भी कर लेते Yol kesiciler dahi vardı. Fasık ve facirler dahi vardı. Öyleler dahi vardı बेटियों ki को कत्ल करने वाले भी थे kendi anneleriyle dahi nikahlanırlardı. Annelerini dahi verese olarak bölüştürürlerdi. Kendi kızlarını diri diri gömerlerdi. शराब के ऐसे रसिया Kumarbaz idiler का मुकाबला onlar arasında. İçkiciler dahi, sarhoşlar dahi vardı. शराब पीने को Ve नहीं, o kadar içkiyi severlerdi ki bu konuda onlara karşı çıkmak hiç kimse karşı çıkamazdı onlara. शराब पीने पर फख्र करते थे İçki içmeyi bir onur sayarlardı. Birbirleri aleyhinde अपनी बड़ाई içki içmekle iftihar ederlerdi. Ben fazla içtim ya fazla içebilirim. कि मैं वो हूँ Bir şair kendi büyüklüğünü पानी में büyüklüğüyle iftihar eder ve der ki ben öyleyim ki फख्र करते हुए geceleyin kalkarak dahi içki içerim. कि मैं वो हूँ Suya asla dokunmam. जुए में लुटा Kumarbaz kumarına onurlanarak derdi ki ben oyum ki bütün malını शायद आज kumarda ben kaybederim ve ondan sonra tekrar mal gelir ve tekrar onu kumarda kaybederim. ये हालत उस वक्त उनकी थी Bugün en büyük हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम kumarbaz dahi böyle bir ilanda bulunmaz. तो उनकी किस Kısacası böyle bir durum idi onların o zaman. कैसा इनकलाब उनका Ondan sonra Hazreti Resulullah'a inandılar. कैसी कुव्वत इरादी Onların durumu nasıl değişti? Ne gibi inkılap yaratıldı? Nasıl irade kuvveti bu iman konusunda onlarda doğdu? किस तरह इतनी जल्दी इतना Onların olayları dahi tarih içinde korunmuştur. İnsan onları okuyunca hayret içinde kalır. ईमान लाते ही उन्होंने फैसला Nasıl o kadar yüce bir inkılap yaratıldı onlarda? के लिए हमने अपने दिल को İman eder etmez. Onlar karar verdiler. Şimdi dinin talimatına amel etmek için biz kendi kalbimizi kuvvetlendirmeliyiz. Karar verdiler उन्होंने ये फैसला कर लिया ki Allah-u Teala'nın buyrukları aleyhinde सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर şimdi hiçbir adım atmayacağız. हमारे लिए हरफ आखिर है Karar verdiler.
उनका ये फैसला Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in her buyruğu bizim için son harftır. इतने जोर के साथ था Onların bu kararı o kadar kuvvetliydi, o kadar kesin idi, एक लम्हे के लिए भी न o kadar şiddetliydi ki onların amellerinin zaafı o kararın önünde खतरनाक से खतरनाक मुसीबत bir saniye için duramadı. पर वारद करने के लिए तैयार हो गए। Öyle durumları değişti ki न सिर्फ तैयार हुए onlar tehlikeden बल्कि tehlikeye, इसके इरादी ने en tehlikeli durumlara girmek için hazır oldular. उनके अमाल की कमजोरी को Hazır olmakla इस kalmayıp तरह परे फेंक दिया, o kuvveti iradi दूर कर दिया onlar kendi aralarında yarattıkları kuvvet-i iradiyle amel zaafını öyle uzaklaştırdılar ki तेज पानी का रेला एक तिनके nasıl ki bir sel suyu की मिसाल दी गई है किस तरह वो शराब पीते थे और bir था उनको इस बात çöpü nasıl götürürse aynı şekilde. जब Şimdi içkiden bahsedildi. Nasıl onlar içki içerlerdi ve ne kadar iftihar ederlerdi. इनके मुल्कों में रहने वाले यहाँ के शराबियों के नमूने İnsan içki içince, sarhoş olunca insan öyle bir duruma girer ki bu ülkede yaşayanlar, हमारी मस्जिद फजल की buradaki sarhoşlar bilirler onu. शराब पी पीता है Bizim Fazıl Camisi'nin sokaklarında dahi शराब के टिन होते हैं उसको bir içki, bir sarhoş orada dolaşır. कपड़े लेकिन शराब खरीद लेते हैं Ve yalnız içki tenekesi dışında bir şey olmaz. और शायद Elbisesi çirkin olur ama daima içki içmiş olur. बहरहाल अब तो काम कुछ नहीं करते Bilgili bir insan olduğunu öğrendim. Bir zamanlar belki mühendis idi. शायद खर्चा जो भी मिलता हो हुकूमत से Ama şimdi वो çalışmaz. सब शराब पर खर्च कर देता है सड़कों पे जिंदगी Her ne ele geçirirse नशे ने उसकी devlet tarafından kendisine hepsini içki için sarf eder. करती बेचारा बिल्कुल Sokaklarda hayatını geçirir. नशे की हालत Daima sarhoş olur ve onun dimağ kuvveti, beyin kuvveti dahi felce uğramıştır. औरतों को राह चलते रोक लेता है Sarhoşluk içindeyken insan onu görünce insan korkar. खौफ जाहिर हो रहा होता है Bazen ben gördüm oradan geçen kadınları rahatsız eder. की हालत बनाई Onlar korkarlar, kadınlar çehrelerinden korku belli olur. नशे में इतने वसीले हो जाते हैं Kısacası sarhoş açık onu bu duruma getirmiştir. अजीब अजीब हरकतें उनसे सरदर्द होती हैं Öyle insanlar var ki içki içince küfür ederler. Kendi anne babalarını dahi. था Ve tuhaf hareketlerde bulunurlar. वहाँ जमात का जरिए प्रोजेक्ट था उस जमाने में Ben hatırlıyorum Gana'da dahi ben जिसके हल में oradayken रहता था, उसकी Tamale adlı bir şehir var. की तरफ Orada cemaatin bir projesi vardı. Benim içinde kaldığım ev बगैर चार दीवारी के थे यहाँ भी उमूमन ऐसे बने होते हैं bütün evler उन्होंने अपने अंदर के सहनों में चार orada çar duvarları yoktu. Çevre duvarları. तो बहरहाल हमारा घर ऐसा था ना उसके अंदर सहन था ना बाहर Bazı kimseler duvarlar yapmışlardı. छोटी सी जगह थी Bizim evde iç ve dış duvarı yoktu. Yani गेट नहीं जैसा कि हमने बताया küçük bir yer idi. मुआशी हालात खराब थे वहाँ के अगर कोई बाहर चीज खुले में पड़ी Söylediğim gibi तो चोरियां भी durum o günlerde iktisat durumu kötüydü. शुरू हो गई हैं बल्कि यहाँ तो Eğer bir şey dışarıda bulunursa लग गई हैं, डाके पड़ने hırsız hemen onu götürürdü. Şimdi burada dahi hırsızlıklar başlamıştır. Burada artık yol kesicilik başlamıştır. उसको मैंने रखा तो O zaman durum kötüydü çünkü iktisat durumu bozuktu. उसको मैंने खास तौर पे कहा Orada bizim bir bekçimiz vardı. उसका टायर Geceleyin gelir. था क्योंकि उसके ऐसी हालत Özel olarak ona dedim ki तब्दीली bizim करके araba जहाँ dışarıda olur. जगह होती है, वो रखा नहीं जा सकता था Onun lastikleri dahi dışarıda olur. तो फिर मैंने ये कहा कि टायर बहुत चोरी होते हैं इसका ख्याल रखना Lastiği biz onun başka bir yere koyamazdık. Özel olarak ben ona tembih ettim. कि शराब के नशे में Lastikler çok çalınırlar, çalarlar bunları. Sen dikkat et. निकालने वक्त टायर से पहले खुद जमीन पर गिरा होता था O sarhoş iken gelirdi बहरहाल एक दिन मैंने उसे देखा कि उन ve नशे में था उस दिन तो lastiği dışarı çıkaracağından önce kendisi düşerdi yere. उसने क्या करना था Ben ona baktım.
और वो ki फूल पकड़ा था वो sarhoş düşmüş bir yerde durumda gördüm. कुछ ना कहा जाए क्योंकि उसने Ne bekçilik yapabilirdi? भला कहना शुरू कर देना था तो अगले दिन जब उसका नशा थोड़ा कम हुआ O zaman ona bir şey demek uygun değildi. Çünkü bana da küfür edecekti. खैर Ertesi gün biraz sarhoşluğu gidince ben ona dedim ki sen git, ben sana या तो वक्त से पहले iş vermeyeceğim. इतना भी वक्त दे देता था कि जब यहाँ आना है ड्यूटी पे İçkiden uzaklaşamazdı. Fakat dedi ki ya zamandan önce içerdi. Buraya geldiği zaman लेकिन sarhoşluğu gitmiş olsun. नशाई जो है वो काबू तो रख नहीं सकते Yahut da az içerdi belki de. हालत होनी शुरू हो गई इसको Ki fazla sarhoşluğu belli olmasın. तो कहने का मतलब ये है Kısacası sarhoşlar kendilerine hakim olamazlar. कुछ पता नहीं होता है वो क्या कर रहा है क्या बोल रहा है अगले दिन जब उसे पूछो कि तुम ये Şu bakımdan demek istedim. Sarhoş iken bir insan तो बड़े आराम ne yaptığından haberi olmaz. Ertesi gün ona sorsarsın sen şunu söyledim. Hayır ben yapmadım der. इंसान होते हैं अच्छे Ben öyle bir söz söylemedim. ये नशा जब उतरता है तो मानते भी नहीं मुस्लिम ने भी एक Böyle insanlar olurlar जिससे आपको वास्ता पड़ा ki sarhoşluk gittikleri zaman kabul etmezler. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh dahi bir adamın hikayesini beyan etmiştir. शख्स था Bir trende onunla karşılaştı. Onurlu bir ailenin üyesiydi. उनका बेटा भी था Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'u tanıyordu belki de. उनके नशे में ऐसी बातें कह रहा था Ve Punç şehrinin bir bakanın oğluydu. Bu yolculuk esnasında trende o kadar sarhoş idi उन्होंने फरमाया कि अकल ki akıllı bir insan onlara söyleyemez. पर्दा डाल देता है Hazreti Müslim Maud dedi ki पागल बना देता है नशा sarhoşluk insanın aklını dahi üzerine perde çeker हम ve onu aptal yaptırır. ऐसा इनकलाब देखते हैं Ancak कि बाज गैर मुस्लिम diğer taraftan मुश्किल से यकीन करते हैं biz irade kuvvetinin inkılabını görüyoruz. ईमान की कुव्वत इरादी थी Bazı gayrimüslimler वहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने onu kabul etmezler पैदा की ki irade kuvveti इसका नजारा iman kuvveti iradesiydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सहाबा kendisine inananlar arasında onu doğurdu. Onun manzaralarını biz şu sırdan anlıyoruz. Birkaç ashab bir evde oturuyorlardı. नाज़िल नहीं हुआ था Kapalıydı kapılar ve hepsi içki içiyorlardı. चाट भी नहीं थी जितना जिसका दिल चाहे पीता था O zamana kadar şarabın haram olduğu emri nazil olmamıştı. शराब का एक मटका Ve hiç kimse içki içmek konusunda bir kabahat yoktu. Sarhoş olurlardı içki içince. Orada bir kapı vardı, içki kapısı. दूसरा शुरू करने लगे थे Kapı. इतने में गली से आवाज आई कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुझे खुदा Ve ताला ने o हुक्म दिया içki içmeye başlayacaklardı. Bir ses geldi. शराब Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana Allah-u Teala emretmiştir. तक पहुंचना था Bundan sonra Müslümanlar için içki haramdır. उनका मजा ले रहा था उसमें मदहोश था Bu sesin onlara ulaşmasıydı ki içki दरवाजा खोलकर इस ऐलान का की हकीकत sarhoş iken başkasına dedi ki kalk इन शराब पीने वालों में से ve एक शख्स उठकर bunun gerçeğini öğren. ऐलान की हकीकत मालूम करने का इरादा कर İçki ही रहा था içenlerden कि एक दूसरा शख्स adamın birisi जो शराब के नशे में मखमूर था उसने सोटा पकड़ा ben gidip araştırayım diye düşünüyordu. Öteki ayağa kalktı sarhoş bir değnek aldı eline पहले पूछ तो लेने ve देते कि हुक्म içki kabını kırdı किन लोगों के लिए हुक्म है testisini. तो उसने कहा Öteki dedi ki önce sormalıydın. Bu emrinin anlamı nedir? कि इस हुक्म की क्या हकीकत Kime emir verilmiştir? O dedi ki कहने लगा कि जब मैंने önce testiyi kırın, içki testisini, ondan sonra araştırın. Bu emrinin anlamı nedir? हुक्म की तामील होगी Dedi ki ben फिर Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrinin sesini duydum. कोई क्या है Önce ben ona uyuyacağım ve ondan sonra लिमिटेशंस क्या है bakacağım. और किन हालात में मना है Bu emrin anlamları nedir? Onun ये वो detayları इंसान nedir? फर्क है जो हमें हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा Ve ne durumda bu yasaktır?
Kısacası en yüce fark budur. कि शराबियों की Bu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarında biz onu görüyoruz. किसी शराबी से Daha önce beyan edilmiştir. İçkicilerin durumu nasıldı? गिलास भी ले लें या उसके सामने से उठा लें तो मरना Hangi मारने का मौका हो जाए। içkiciden sorarsanız क्लबों और बारों में ऐसे वाकयात होते रहते हैं। ondan bir kadeh alınız. खपत के O öldürmeye kalkar. या बार में Kulüplerde bu gibi hadiseler olur. Burada geçenlerde bir haber vardı. बल्कि खिलाफ Kulüp मर्जी बातें सुन के içinde ya dışarıda कत्ल वारत adamın birisi başkasını öldürdü. Sarhoş iken. बस Hatta शराबियों की kendi isteğinin aleyhinde bir söz dinledikleri zaman hemen öldürürler adamı. ना जुबान पर काबू Kısacası bu sarhoş olan insanlar माँ बाप की परवाह हो ne gözleri kuvvetli olur ne de akılları. भी गैर इरादी तौर पर हरकत करते हैं। Ne dilleri ne de başka bir şey. Onların ayakları ve elleri dahi iradesiz olarak hareket ederler. लेकिन Sarhoşta yasaya dahi aldırış etmezler. नशे पर गालब आ गए। Cezadan da korkmazlar. बावजूद इसके Ancak कि नशे में मखमूर eshabların irade kuvveti जब buna üstün çıktı. उस वक्त पी भी चुके थे। Halbuki onlar दूसरा मटका वो पीने वाले içki içiyorlardı eskiden. ऐसे वक्त में Fakat bir testiyi içmişlerdi daha önce. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु İkinci अलैहि वसल्लम testiye içmek üzereydiler. कि खुदा İçki ताला ने मौका दिया, testisini. Ki kulaklarına bir ses geldi. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki फौरन खत्म हो जाए। Yüce Allah bana emretmiştir. वो İçki Müslümanlara haram पहले edilmiştir. मटका तोड़ते हैं, Onların फिर ऐलान करने वाले sarhoşluğu hemen yok oldu. कि इस ऐलान को Önce कैसे करो? içki testisini ये kırdılar मामला नहीं है। ve ondan sonra detaylarını sorarlar. बयान करने Bunun वाले anlamı nedir? आयत में आता है कि ऐसे कई Ve bu bir evin muamelesi değil, birkaç insanın muamelesi değil. में शराब की महफिलें जमी Beyan edenler beyan ediyorlar ve इस ऐलान के tarihte vardır. Birçok ev तेजी से शराब के मटके o zaman टूटे Medine'de vardı. कि Ki मदीने orada की गलियों में içki meclisleri शराब vardı. पानी की तरह बहने लगी। Bu ilan ile birlikte hemen içki testileri kırıldı ki हज़रत मुस्लिम Medine sokaklarında su gibi aktı içki. कि ये कुव्वत इरादी ऐसी है Ne kadar hayret verici irade kuvvetidir. कोई रोक Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh dedi ki bu irade kuvveti öyledir ki कुव्वत इरादी bu yaratıldıktan sonra başka hiçbir engel araya giremez. वाफिर हिस्सा रखने वाले Her şeye रूहानी दुनिया के irade kuvveti üstün çıkar. पहलवान होते हैं। Kuvveti iradi ile जिस तरह उठते हैं, जिस तरफ उठते हैं और जिधर जाते हैं manevi dünyanın cesur insanları olur. सामने हथियार डालते Hangi tarafa kalkarlarsa, nereye giderlerse के पहाड़ भी ve nereye gitmeye niyetlenirlerse şeytan onların yolunda duramaz. इस तरह कट जाते हैं जिस तरह Silahını bırakır की टिकिया कट जाती है। ve zorlukların eğer dağlar gibi engeller olursa onları da aşarlar. ईमान पैदा हो जाए तो फिर लोगों की Bu gibi irade kuvveti eğer söz konusu olursa ve bu derece iman yaratılırsa o zaman जरूरत नहीं रहती। insanların amel islahı için पहले जो अमल başka yol benimsemeye gerek kalmaz. 1400 sene önce ıslah ameli iman kuvvetinden dolayı inkılap getirdi, inkılap yarattı. Onun örneğini किस तरह हैरत अंगेज तौर पर यह इनकलाब बर्पा हुआ, लेकिन इससे मिलती जुलती कई dünyada başka bir yerde göremezsiniz. आन हज़रत O kadar hayret verici bir şekilde bu inkılap yaratıldı. Ancak हमें नजर आती हैं। bu amelin birçok örneği vardır. वो Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına inananlar da vardır. बल्कि एक जगह यही फरमाया कि शायद ये जमाने में होती तो मना Tütün haram değil. लेकिन Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam बहरहाल kötü olduğunu beyan etmiştir ve Resulullah zamanında olsaydı bunu yasak ederdi demiştir. एक सफर के Ancak bu kötülük mutlaka vardır ve onda sarhoşluk dahi olur. तो आपके साथ Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yolculuk esnasında अपने हुक्म को तोड़ दिया। bundan tiksindiğini beyan etti ve eshablar
içki tütün kullanırlar, इसी तरह ऐसे bıraktılar सहाबा इस्लाम की मिसालें भी मिलती हैं ve ondan sonra tütünden uzaklaştılar. तमाम बुराइयों को छोड़ Dikkat, हत्ता कि onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının birçok örneği vardır. Ahmediye cemaatine gittikten sonra bütün kötülükleri terk ettiler. Öyle ki öyle örnek dahi vardır. वो छोड़ दी बस ये कि नमूने हैं sarhoşa yakalanmıştı birisi. Ahmediye cemaatine girince onu bıraktı. किसी कानून से डर कर Kısacası bu örnektir. या अपने मुआशरे से Biz bu डरकर örneklere bağlı नहीं kalmalıyız. छोड़नी या Bir yasadan korkarak उनसे बचना इसलिए नहीं ya toplumdan korkarak कि माँ बाप का खौफ है bunları bırakmamalıyız. Yahut ये सोच नहीं होनी चाहिए bundan uzaklaşmak şu bakımdan değil ki biz toplumdan बल्कि सोच ये होनी korkuyoruz. चाहिए, हमने बुराई इसलिए छोड़नी Bu है düşünce olmamalı. कि अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रोका Aksine şunu düşünmeliyiz. या इस जमाने में Şu bakımdan ben onu açmalıyım ki Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasak etmiştir bunu. Yahut bu çağda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yasak etmiştir. Ve onun için biz ondan uzak durmalıyız. कि पाकिस्तान वगैरह में तुम्हें पता है Müslüman ülkelerde कानून अब उसकी इजाजत नहीं eğer içki bulunmazsa तो छुप कर Pakistan'da ben biliyorum बनाई जाती है जो देसी किस्म की yas- शराब है, yasa izin vermez. नशा भी बहुत ज्यादा होता है O zaman insanlar gizli olarak içki hazırlanır. वाहनों से आला किस्म की Yerel शराब olarak hazırlanılır ve onun sarhoşluğu daha çok olur. Ve zengin insanlar स्टूडेंट birçok bahanelerle स्टूडेंट को en güzel içkiyi dahi bulurlar. ऐसे सिरप या दवाइयाँ Ben gördüm ki bazı insanlar, bazı öğrenciler, कि सिरप üniversitedeki öğrenciler नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं öyle और फिर इसका ilaçlar ki içinde alkol olan mesela öksürük ilaçları onları bir sarhoşluk için kullanırlar ve onun zararı dahi olur. अपनी कुव्वत इरादी से इन Böyle बुराइयों bir से toplumda Ahmedilerin आजकल यहाँ bu gibi pisliklerden uzak durması lazım. Kendi irade kuvvetiyle. इलावा ऐसे Bu gibi çirkin işlerden uzak durmaları lazım. Eğer burada शीशे bu के नाम पर ülkelerde रेस्टोरेंटों dahi में, खासतौर पर मुसलमान रेस्टोरेंटों में नशा मिलता है tehlikeli इसी तरह अमेरिका में हुक्के के नाम sarhoşluklar से vardır. किया जाता है Bir restoranlarda, lokantalarda bulunur. Amerika'da dahi और यहाँ हमारे मुझे पता लगा है बाद में bir नौजवान लड़के और bir çeşit शीशा इस्तेमाल करते हैं nargile kullanılır. या कभी कभी इस्तेमाल Orada bizim gençlerimiz dahi oraya gittiğini öğrendim. Derler ki bunda bir sarhoşluk yoktur derler. Arada bir kullanmanın bir zararı yok derler. मुलव्वस हो जाएंगे Unutmayınız. और फिर Arada bir bunu kullanmak ऐसे बस bu büyük sarhoşluğa sizi itecektir. अपनी कुव्वत इरादी से काम देना होगा Ve geri gelmek zor olacak sizin için. और इस बुराई से छुटकारा पाना होगा Bunun için daha şimdiden irade kuvvetinize sarılın. और इसके लिए अपने Ve bu çirkin şeyden uzak durmaya çalışın. कर सकती है Ve bunun için जो फौरी तौर पर imanınıza bakın. Eğer imanın harareti में हमने देखा varsa sizde kuvveti iradi yaratabilir. वरना Karar verdirir. Hemen eshabların örneğini biz gördük. जैसा कि मैंने कहा पाकिस्तान में Yoksa मिलती भी नहीं लेकिन फिर भी लोग पीते भी हैं इंतजाम भी कर लेते हैं yasa कई तरह के उन्होंने तरीके ne engel olamaz. Pakistan'da yasa var ama yine de insanlar içerler ve bulurlar bir yerden. जिसके लिए लोगों ने Yollar benimsemişlerdir. Amerika'da bir zamanlar açık olarak और स्पिरिट पीने के नुकसान बहुत ज्यादा हैं içki içilirdi. इसकी वजह से लोग मरने लगे İçki içmenin yasak ettiler. Yine ispirto içmeye başladılar ve onun zararları dahi oldu. नहीं था Ve ölmeye başladılar. कानून की कोशिश कामयाब नहीं हो सकी Hz. Müslim Mevud dedi ki तो नशे के हाथों ऐसे मजबूर iman हुए yoktu. कि स्पिरिट Onun için bu dünya yasalarının çabası faydalı olmadı. O kadar mecbur kaldılar ki ispirto कि अगर डॉक्टर इजाजत दें içerek kendilerine zarar vermeye başladılar. शराब मिलेगी Hükümet bir yasa çıkarttı. Eğer doktor izin verirse o zaman ऐसे हों जो içki verilecek.
ve doktorların izinleri dahi कि hਜ਼ਾरों डॉक्टरों ने अपनी vardı. Öyle sebepler olsun ki içki içmesi gerekli olsun. Bunun neticesi ne oldu? डॉक्टर जिनकी प्रैक्टिस Binlerce doktorlar kendi gelirlerini çoğaltmak için sertifika vermeye başladılar. Böyle doktorlar ऐसा आया कि कानून को onların gelirleri çoğaldı. उठने टेकने पड़े Sertifikalar vermeye başladılar. Sonunda öyle bir zaman geldi ki शराब मिलती है हर जगह yasa कहीं ये उम्र 21 साल है bir şey yapamadı. और कहीं कहते हैं Yavaş yavaş बड़ा साल artık içki her yerde bulunur. 17 साल के बच्चे भी Bazı yerde 21, bazı yerde 18 yaş. Bazı kimselerdeki büyük birlikte olursa 15, 16 yaşındaki insanlar dahi, gençler dahi içki içebilirler derler. तरक्की याफ्ता हो रहे हैं İşte bu bahanelerdir. बुराइयों की इजाजत Kendi के कानून पास होते चले yasanın çaresizliğini örtmek için तो कानून में नरमी कर देते हैं kötülüklere izin verilir, yasalar çıkarılır. Kötülüklere mani olamazlar. O zaman yasayı yumuşatırlar. वो हमेशा के लिए बुराई Ancak खुदा ताला हमारी मर्जी के Yüce Allahu Teala'nın buyruklarında बल्कि bir kötülük varsa daimi kötülüktür o. अल्लाह ताला Yüce Allah bizim rızamıza tabi değildir. Aksine और ये bizi kendi amelimizin ıslahı için Allahu Teala'nın buyruklarına bağlı olmamız şarttır. आला दर्जे की होगी Ve bu o zaman bu olacak. दुनिया में Ne zaman ki bizim iman durumumuz yüce olursa, दुनिया जो है जिस कौम को उजाड़ और जाहिल bugünkü ilerlemiş dünyada वो लोग जो थे उन्होंने अपने ईमान की हरारत को bir kavmi cahil derse, bilgisiz derse, की और फिर एक दुनिया onlar kendi iman hararetiyle की बर्तरी kendi sarhoşluğuna üstün çıktılar. Kendi amellerin ıslahını yaptılar ve bütün dünyada amellerinin yüceliğini ispat ettirdiler. पीछे चलाया बस ये वादे होना चाहिए कि दीन के मामले में कुव्वत इरादा Dünya kendilerine tabi oldu. ईमान की मजबूती है Kısacası bu açık olmalı. माल बजा लाने पर Ki din konusunda irade kuvveti bir insanın imanının kuvvetidir. साथ जैसा कि İyi amellerle bu devam edebilir ve kötülüklerden insanları alıkoyar. किसी में हो तो अमल Bununla birlikte daha önce de söylediğim gibi bilgi kuvveti vardır. Eğer bilgi kuvveti bir insanda varsa दुनियावी मसाइल amelin zaafı bilgisizlikten dolayı olan कम होती हैं uzaklaşır. किसी को मिट्टी खाने की आदत Bunun dahi तो उसका नुकसान का जब इल्म genel mesele şudur ki çocukluktan beri bazı insanlarda bazı adetler olurlar. Bazı toprak yerler mesela. ये आदत थी कि रात को अपने बाल नोचती थी Onu और जख्मी कर लेती थी uzaklaştırır bilgili olunca. तो उसको Birçok adet vardır. और कोशिश करके इस आदत से छुटकारा पा रही Bir kız vardı. Kendi saçlarını yolardı ve yaralanırdı. Şimdi artık büyüyünce artık çaba sarf ediyor ki ben bundan kurtulayım. बस इसी Sonra bu sonunda bu alışkanlık bilgi sahibi olunca yok olur. कुछ खुदा का खौफ है अगर Sonra इंसान erer. के गुनाह Aynı şekilde और खुदा ताला की her kim नाराजगी का सही kimin Allah korkusu varsa eğer amel और उसे इस बात पर मजबूत कर दिया जाए कि गुनाह से बच कि गुनाह Allah-u Teala'nın öfkesini tam olarak kendisine inandırırsa ve kuvvetli bir şekilde bilirse ki फिर तीसरी चीज जिसे अमल Allah-u Teala bu günahdan öfkelenecek. Eğer bunu iyi bilirse o zaman bu günahdan uzaklaşır. Sonra üçüncü şey बात ameli zaaf. की बातें दोहराई Amel kuvvetinin zaafıdır. बातें दोहराई जा रही हैं बाज एक लिहाज से लेकिन Bazı insanlar belki derler ki bunlar tekrar lanırmaktadır bu sözler. Evet tekrarlanıyor. Bir bakımdan ama değişik açılardan ben bundan bahsediyorum ki insanlar onu anlayabilsinler. Kısacası açık olsun. बाज असबाब हैं Ki ameli kuvvetin zaafı एक सबब yahut olmayışının dahi में birçok sebebi vardır. Mesela भी होता है bir sebep alışkanlıktır. मजबूर होकर Adamın birisinde दिखा रहा होता है irade kuvveti olur, bilgi olur. Fakat adetten dolayı zor durumda olur.
ve amelde zaaf gösterir. लेकिन मादी अशिया के लिए Yahut başka birisi bilir जज्बात मोहब्बत ki Allah-u Teala'ya ben yaklaşabilirim. इंसान के खौफ से Ancak जज्बात खौफ maddi eşyalar için गालिब आते हैं sevgi hislerini और अल्लाह ताला के yahut zarara girmek korkusuyla महरूम रह जाता है। korku üstün çıkar ऐसे लोगों के लिए ve Allah-u Teala'ya अंदरूनी के बजाय yaklaşmaktan insan mahrum kalır. Böyle insanlar için ऐसी क्योंकि इसी iç से tedavisi değil dış tedavisi gereklidir. अमल में बेहतरी पैदा हो सकती है जो बैरूनी इलाज किया जाए। Çünkü bununla सही से हारे की जरूरत है। ancak amel kuvveti düzelebilir ki dış tedavisi gerekli olsun. इस्लाह के लिए Bunun için pek gerekli bir सहारे की तलाश की güvence lazım. Eğer tam güvence bulunursa o zaman ıslah olabilir. Onun için ıslah için तो इस्लाह के लिए bu gerçek güvenceyi aramak lazım. है कि खुदा ताला Adamın birisi eğer önceden beri bir şey biliyorsa इंसान गुनाह जब करे o zaman ıslah için şöyle olamaz. से खौफ दिलाना तो कोई फायदा नहीं देगा या खुदा ताला की मोहब्बत के हासिल करने की तलकीन उसे की जाए। Bir insan günahlaştığı zaman इन बातों का तो उसे इल्म है, कुव्वत इरादी भी उसमें है लेकिन कामिल नहीं। इल्म जैसा कि जिक्र हुआ Allah-u Teala'nın sevgisi पहले भी है, yahut Allah'ın korkusunu bilir ama demek ki onda irade kuvveti kamil değil. दिल के जंग की वजह से Bilgi ona da verdik, biz de verdik, daha önce de vardı. Allah-u Teala'nın उसके sevgisi लिए किसी और चीज की ve onun öfkesinin korkusu, onun kalbinin उसकी eğriliğinden dolayı kalbi üzerine etki yapamaz ve onun için başka bir şey gereklidir. मुझे नजर नहीं आ रहा, सामने कि की ben- चीजें नजर आ रही हैं, Ki Allah-u Teala gözünden uzaktır. ईमान में कामिल नहीं तो खुदा ताला भी Der ki ben Allah'ı göremiyorum. Benim önümdeki eşyaları görebiliyorum. Bunun imanı dahi kamil değil. दूसरे बंदे होते हैं Allah-u Teala dahi onun gözünden uzaktır. Onun için Allah'tan korkmaz. शख्स के दिल में Böyle insanlar için bazı diğer insanlar olur ये मादी ताकत ki से काम onlardan korkar. इस्लाह करें तो इसकी Böyle bir insanın kalbinde बशर्ते के eğer insanın ताकत korkusunu yaratırsanız yahut maddi kuvvet kullanarak bunu ıslah ederseniz ıslah edilebilir. Şart şudur ki इस्लाह से पीछे हटने वाली ना हो। o güç maddi yasa gibi politik bir maslahat için बहरहाल korkarak ıslahtan geri duran olmasın. Bugünlerdeki insan yasaların olduğu gibi. Kısacası ऐसे लोग हैं bu üç çeşit insan dünyada vardır. की वजह Ve dünyada bu hastalıklar dahi vardır. मिलना होना है। Bazı öyle insanlar vardır ki बाज़ लोग ऐसे हैं onların amellerin zaafının sebebi इस वजह से है, imanda kamil olmayışıdır. कुछ लोग ऐसे होते Bazı हैं öyle insanlar vardır ki ईमान और इल्म रखते हैं, iman zaafı o kadar o sebepten dolayı ki bilgileri kamil değil. उन पर Bazı insanlar var ki जंग लग जाता है, iman ve bilgi sahibi olurlar. Ancak इलाज उनके लिए काफी नहीं होता और बैरूनी इलाज की जरूरत होती है। onların kalbi eğrilmiş olur. Ve bu ilaçlar kendileri için yeterli olmaz. Ve dış tedavisi gerekli olur. प्लस्तर लगाकर बाहर Bir güvence gerekli olur. Mesela birisinin kabuğu kemiği kırılırsa kendisine bir pansuman yapılır वो सहारे दूर कर दिए जाते हैं। तो इसी तरह ki kuvvetlensin ये कुछ अरसे के लिए kemiği ve ondan sonra kemiği düzelir. सस्ता ही सहारा Aynı şekilde bazı insanlar için dahi कि वो खुद फाल belli bir müddet için bir güvence lazım. अमली कमजोरियां Sonra yavaş yavaş o güvence kuvvet verir ona. में भी कहा था, Sonra o kendisi faal duruma geçer जमात ve ameli zaaf yok olur. हमारी जैली Onun için da nasıl geçen hutbemde de söylediydim. जरिया बने। Bizim nizam, cemaat nizamı, bizim ये लोग yan kuruluşlar ve görevliler bu zayıf kuvvetleri gidermek için bir vasıta haline gelsinler. में कमी है, अमली कमजोरी है, Eğer kuvvet-i iradileri eksik ise, बस जमाती bilgileri eksik ise, ameli zaaf ise, o zaman başkalara nasıl güvence olabilirler? जायजा लेते हुए
Onun için cemaatin ilerlemesi için nizamın her parçasını, और करीबियों hatta her Ahmedi'nin kendisini muhasebe etmesi lazım. Kendi islahını yapması lazım. Kendi dostlarını ve akrabalarını ve dostlarının zaaflara girmiş olan onlara güvence vermesi lazım. Yardım etmesi lazım ki cemaatin her üyesi ameli islahın en yüce mertebesine ulaşabilsin. Ve bu bakımdan Allah-u Teala'ya yaklaşabilsin. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. अफसोसनाक खबर है कि अजीजम अरसलान सरवर Namazlardan sonra इब्न करम bir kayıp cenazesini kıldıracağım. Üzücü bir haber var. Arslan Sarvar, 14 जनवरी Muhammed Sarvar'ın oğlu Rawalpindi'de. ये वाकया यूं है 14 Ocak günü şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. तारुफ करा दूं थोड़ा सा Şöyle hadise şöyle oldu. सरवर साहब के दादा मोहम्मद यूसुफ साहब को ताल्लुक चक नंबर 55 Onun ailesini biraz tanıtayım. से था Arslan Serves'in शहीद मरहूम dedesi Muhammed Yusuf खालसा में 55 Caravala köyünden idi. जबकि वालदा पैदाइशी एमपी थी 1984 में फैमिली Şehit merhumun ailesi 1973 senesinde Ahmedi oldu. Babası ve annesi doğuştan itibaren Ahmedi'ydi. Rawalpindi'ye girdiler. Orada babası bir yerde çalışıyordu. Arslan Sarvas merhum इस्लामाबाद में Rawalpindi'de doğdu. उनकी उम्र 17 साल थी FSC öğrencisiydi İslamabad'ta. 13-14 जनवरी की दरमियानी शब 17 yaşındaydı. लेकिन गैर अहमदी दोस्तों के हमरा Arslan'ın olayı şöyle oldu ki से लाइटिंग और दीगर 13-14 Ocak गाड़ी गली के आखिर पर रुकी आके gayri Ahmedi dostlarıyla birlikte 12 Rabiul Avval ile birlikte orada hazırlıklar yapıyordu. के खड़े होने Ki bir araba durdu अफराद करीब वाकई ve bir müddet sonra bir motosiklet dahi geldi. रंग के शॉपर में कुछ लेकर भी आए Orada durmak पहले ही वहाँ पर रखा हुआ था iki इस kişi दौरान गली में मौजूद ये दो गैरअहमदी लड़कों bir और şey इस्लाम getirdiler, सरवर bir ने इनको देखा और मशकूक ख्याल किया और आपस में pislikten मशवरा किया कि बड़ों को भी जगाते हैं इसकी वजह से इस्लाम सरवर ने शोर मचाया torbada गाड़ी में से एक onu आदमी gördüler निकला, उसने पहले 2-3 फायर हवाई फायर किए ve जिस पर लड़के शोर मचाते हुए गली की दूसरी तरफ भागे जिस पर वो adamın शख्स birisi पीछे dışarı आया, उसने çıktı, 3-4 फायर 2-3 किए। defa kurşun attı इस्लाम सरवर भागते हुए दोनों लड़कों के ve दरमियान kaçtı था। oradan. गली में मौजूद फायरिंग के निशानात से पता चलता है कि Arkasından दोनों geldi लड़कों को tekrar फायरिंग की गई। 3-4 kurşun attı, her ikisinin ortasındaydı. Gayri Ahmedi çocuklara kurşun atılmıştı. Sağda solda. उसी वक्त उसके सर पर गोली लगी जिसकी वजह से वहीं गिर गया और दोनों लड़के भी गली में मौजूद गाड़ियों के पीछे लेट गए Arslan Sarvas korkarak arkadan baktı ve bir kurşun isabet etti başına ve orada öldü. लेकिन होली फैमिली अस्पताल करीब ही है वहाँ Saldırganlar geri kaçtılar. कोशिश तो की डॉक्टर Hastaneye götürüldü बचना मुश्किल है क्योंकि दिमाग में fakat yolda vefat etti. खून वगैरह भी दिया गया तकरीबन 3 घंटे के बाद Çaba sarf ettiler doktorlar fakat dediler ki zordur. Çünkü beyine isabet etmiştir kurşun. और 3 saat sonra हरद अजीज था वहाँ के गैर जमात भी şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. मूसी था अल्लाह ताला के फजल से Çok sevilen bir çocuktu. Gayri Ahmediler de taziye için geldiler. Başsağlığı dilemek için. तौर पर काम कर रहा था 14 yaşında vasiyet yapmıştı. O Damel Ahmediye Satellite Town'da उसके भाई भी çalışırdı. जमाती खिदमात पर मामूर Daha önce dahi Atfalul Ahmediye'de dahi görevlerde bulundu. कायद Onun साहब kardeşleri dahi कहते हैं değişik cemaat hizmetlerini yapıyorlar. उनके तमाम भाई बड़े फाल रुकन है खुदा मलम Kaid Rawalpindi diyor ki कामों पर चढ़कर हिस्सा लेने वाले Arslan Sarvas merhum ve onun bütün kardeşleri faal insanlardır. Hudamul Ahmediye. Görevlerini güzel yaparlar ve din hizmetlerinde bulunurlar. Rawalpindi murabbisi anlattı ki onun bürosuna gelir. गुदास था Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okurdu ve genel olarak bunu yapardı. Namazları daima kılar बाज पाबंदियां भी थीं ve çok ağlayarak namaz kılardı. अल्लाह ताला के फजल से Polis dahi olurdu fakat yine de görev yapardı orada. उनके दिल Çanda dahi verirdi. फरमाए
Allah Teala'nın lütfuyla और इनके Allah Teala merhumun derecelerini yüceltsin, अता फरमाए। mağfiret eylesin ve onun मानगान ने वालिद मुकर्रम akrabalarına sabır versin, hafsala ihsan eylesin. वालदा इशरत परवीन साहिबा, Merhumun इसके अलावा 3 भाई babası var Muhammed Server, sekreteri davet ilallah'tır. और मोहम्मद İşret Pervin शोगवार छोड़े ve 3 kardeş Yasir Ahmet Amerika'dadır, birisi Almanya'dadır, Muhammed Ahmet Rawalpindi'dedir. Allah-u Teala hepsine lütfetsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر